Өбүгэ үтүө үгэстэрин тутус, төрүт тылгын төлө тутума, утум тылгын умнума, тулалыыр эйгэ кэрэ көстүүлэрин харыстаа, үгүрүй. Киһи буолбут кииҥҥин илдьэ сырыт, һаха буолбут чахчыгын тутаһырыт. Үтүө күнүнэн буолуохтун өбүгэ үтүө үгэстэригэр кэлэр кэнчээри ыччаты иитэ-үөрэтэ сылдьар биир идэлээхтэрим, салайааччылар, иитээччилэр уонна күрэх кыттыылаахтара. Оһуокай дуорааннаах олоҥхо биһиктээх Сунтаарбыт улууһугар 2023 сыл төрөөбүт төрүт тыл сылынан биллэриннэн, бу сыл чэрчитинэн Сунтаардааҕы бэһис нүөмэрдээх Ньургуһун оҕо сайдар киинэ төрүт культура толорор ньымаларыгар Күн айыы оҕото диэн иккис региэннээҕи көрүү күрэһи биллэрэн, бука бары олус таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик кытынныгыт. Күн айыы оҕото күрэспитигэр уопсайа 172 оҕо кытынна. Ол курдук чабырҕах көрүҥҥэ 37 үлэ киирэн, 82 оҕо кытынна, Норуот ырыатыгар 20 үлэ киирэн, 90 оҕо кыттыыны ылар иһитистэ. Биһиги күрэспитигэр дьүүллүүр сүбэ олус таһаарыылаахтык үлэлээтэ. Хас биирдии кыттааччы сахалыы хайбаччы таҥнан, төрөөбүт төрүт тылларын сүмэтин иҥэринэн, кэрэ кылыһахтаах куоластарынан киэргэтэн, Бары олус үчүгэйдик кытынныгыт диэн биһиги бэлиэтээн ааһабыт. Ол курдук бүгүҥҥү күрэххэ түмүгү истээри олорон дьүүллүүр сүбэни кытта билиһиннэрэрбин көҥүллээн. Саха ырыата-тойуга, өбүгэ үтүө үгэһэ, саха омук сарсыҥҥыта, сайдыы үүнүү сардаҥата. Күндү күрэспит кыттыылаахтара, убаастабыллаах салайааччылар, иитээччилэр. Бука барыгытыгар сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн туран, күрэскэ кыттан, талааны арыйан, өссө үрдүк ситиһиилэммиккитинэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээн туран, аныгы олох ирдэбилинэн түмүкпүтүн куйаар код нөҥүө көрөргүтүгэр ыҥырабыт.